Essentially, we want to become dynamic and explosive athletes. But if the core isn't doing its job and the spine feels unprotected, your body enters the no-gain zone. こんにちは、eHoops です。NBA トレーナーのポール・ファブリッツがジャンプ力や瞬発力、敏捷性を身につけるための基礎の部分について説明しています。誠に恐れ入りますが、動画作成の大きな励みになりますので、もし本動画がお気に召しましたら、高評価ボタンとチャンネル登録をどうかよろしくお願いいたします。それでは見てみましょう。Every athlete wants to become crazy explosive, but very few athletes actually do what it takes to get there. Step 1, building the base, because you can't shoot a cannon out of a canoe. When we look at building the base, there's various pillars that we have to focus on, one of those being the core. You have to understand that the first priority of all movement is stabilization of the spine. It's your body's built-in protective mechanism. So even if I were to lift my leg just 2 inches off the ground, my core had to fire reflexively first to allow for that movement. Essentially, we want to become dynamic and explosive athletes. But if the core isn't doing its job and the spine feels unprotected, your body enters the no-gain zone. But once we train the core to become strong, stable, and reflexive, the nervous system releases the key to explosive gains. Fortunately for us, a better core also leads to direct explosive improvements by increasing energy transfer between the upper and lower body. That, combined with an increased ability to resist external forces, and we're well on our way to becoming a straight savage. An extension of the core is the hips, but the hips aren't just like a, hey, I'm along for the ride type thing. The hips are often what separates explosive athletes from the rest. And you'd be amazed how many athletes have low activation of the glutes and poor function of the hips. If you truly want to get crazy explosive, you have to make your hips a top priority. From mobility and stability to strength and power, there's a lot to master. But once you attack the hips with a well-rounded training program, your athleticism can reach new levels. When we look at the hips in relation to vertical jump and explosiveness, what we're most concerned with is hip extension velocity. Most people think of the glute max as the only driver of hip extension, but there's numerous muscles that are involved, such as the hamstrings and the adductor magnus. Basically, powerful hip extension is a full team effort, and you got to attack it from a well-rounded perspective. よくコア、体幹が大事と言われますが、では体幹とは一体何なのでしょうか。ポール・ファブリッツが言っている通り、体を支えているところ、つまり脊椎です。そして脊椎を支えている筋肉が脊柱起立筋群です。この筋肉は頭から骨盤にまで伸びている長い筋肉で、体の姿勢制御の要になっています。ここがしっかりすることが全ての基礎になっています。脊椎がしっかりしてきたら、次は腰回りの筋肉です。ここでいう腰とは、よく腰痛などになる背中側の腰ではなく、腰骨周りの箇所です。ここで中心になっている筋肉は臀筋です。臀筋は非常に大きくて重要な筋肉で、下半身の力の源です。臀筋は股関節が動く際に重要な部分を担っていますが、股関節に関わっている筋肉はそれだけではなく、ハムストリングスや内転筋など太もも周りの筋肉も大きく関わっています。つまり強いジャンプ力や瞬発力などを生み出す基礎の部分は、土台となる脊椎周りの筋肉、股関節に関わる腰・お尻周りの筋肉、太もも周りの筋肉です。映像を見ても分かりますが、ウェイトを使ったりチューブを使ったりして、しっかりと負荷をかけた筋力トレーニングを行う必要があるということです。But what's the point in generating high amounts of power through the hips and knees if the energy never reaches the floor? See, the body is like a chain, and you're only as strong as the weakest link. For many athletes, the weak link is the ankles and feet. If we lack functional stiffness and stability in the ankles and feet, they'll leak energy and decrease the amount of force that we can produce in the ground. Proper training of the ankles and feet can lead to improved explosiveness and decreased risk of injury. At the end of the day, we got to start looking at building our base as a prerequisite for getting crazy explosive. 腰や太もも周りの筋肉から力が発揮されるわけですが、地面に接している部分は足です。日本語では足というと意味が広いですが、英語でいうフットのことです。
物理学的に言うと地面からの積力を利用して飛んだり走ったりしているので、体で唯一地面に接している足が貧弱ではどんなに高い出力を出してもその力を生かすことはできません。車やバイクと同じようにどれだけエンジンが良くてもタイヤがツルツルではうまく走れないのと同じことです。そのため足や足首をトレーニングすることは非常に重要です。また大きな力がかかる箇所のため強化することによって捻挫などの怪我予防にもなります。マイケル・ジョーダンは足首のトレーニングをしっかりと行っていたという逸話もあります。また軽視されがちですが足底腱膜炎などの足裏の怪我予防にもなります。このように一言にジャンプ力や瞬発力といっても非常に多くの筋肉が関わっています。その筋肉をしっかりと作り上げることはシュートやドリブルなどのようなスキルと同じように決して無視できない大事な基礎の部分であるということを忘れないようにしましょう。We're just talking about the tip of the iceberg, and I want you to understand there's a lot more to this. But remember, knowledge is power, and power leads to poster dunks. So let's get our knowledge up. Stay tuned for episode 2 of the crazy explosive series, Force Absorption.